Ja mis myy kamlesa. Och läs mig. Út af því að þá geti ég búið mér til minn ein heim og þarna minnst það mjög svona afslöpandi og ég fæ mikið svona ró og frið við að lesa og minnst gaman að þarna líka ræða ef ég búið að lesa einhver bók og einhver annar búið að lesa hana hvernig ég sá eitthvað fyrir mér og svona og minnst svo skemmtilegt hvað hugurinn þetta er svo gott fyrir hugurinn hvað maður er þarna gera hann frjóan. Nei, oft bara ef einhver fæ bækur í jólagjöf og svona, þá les ég þær og líka ef einhver búin að mæla með eina tegund af bókum. Nei, sko, já, ég les ekki mikið eins og sjálfsævisögur og svona en mér langar að fara að byrja þeim, minnst ég verið komin á þann aldur og ég fyrir að byrja að lesa mér að því. Fullt af uppáhaldsbókum, en það aðalega svona í seinni tíð ég ekki með uppáhaldsbók þá þarna, jú það ein reyndar sem ég lesi nokkuð oft hún eftir Helli, danskur rithöfundur og hún mjög stutt og svona ég búin að lesa hana mjög oft það jú, en það eiginlega ekki að segja uppáhaldsbók já, hún heitir sko Forbrydelsen om en ukompliceret mand eitthvað, og eitthvað miklu lengra hún ekki til á íslensku en ég reyndi að þýða hana en svo, ja, ég þýtti hana en svo gerði ég ekkert meira með það já, hún fjallar bara svona hugleðingar konu svona hvað hún býr með manni sem er að búa með þetta svona svolítið, hún svolítið ljóðræn svona. En reyndi að langt sér nýja að lesa hana ég ætti kannski að segja hann upp Salkavalka. Mm. Ég held það. Ég var persónu bók. Andersson. Hörglega. Alltaf að gera eitthvað sem ég sé eftir. Já, margar leiðlega bækur. En ég mjög duglega að hætta. En ég er ekki svona eina af þeim sem verða klára af því að byrja því að hætti bara að lesa þar en samt fer ég ofta á síðustu blaðsíðuna og les endi bara svona ef ég hefði mistað einhverju. Nei, ég gleymi þeim bara strax. Ég vil heldur ekki vera dónaleg í þessu myndbandi.